Ante la Guardia Civil y en breve el Seprona se hará cargo del pez para estudiarlo. La tranquila vida de la localidad de Ventorros de Valerma, un anejo compartido de los municipios de Loja en Granada e Iznájar en Córdoba, se ha visto algo alterada por la pesca de una piraña durante esta semana. El pez carnívoro y originario de la Amazonía es objeto de curiosidad antes de que sea entregado al Seprona para su posterior estudio. Los jóvenes pescadores del cipriniforme aún están sorprendidos e incluso fueron incrédulos en el momento de la captura. El asombro mío que, claro, al sacarla, pues, digo, esto no sé yo lo que es. Entonces ya le avisé al amigo y le digo, ven, que esto es un pez muy raro. Y ya vino y nosotros dimos, pues esto tiene que haber una piraña, dimos, pero ¿qué va a dar? Y al final, pues eso, que ya cuando subimos al pueblo, pues ya lo vieron los mayores y dijeron, esto tiene que haber una piraña, otra cosa no puede dar. Dije, ven aquí corriendo, dije que he pillado un pez muy raro, pues yo me creí que era tontería, no una broma. Cuando ya fui y lo vi, no me lo creíamos. Otro experto pescador del pueblo pide mayor protección de embalses y pantanos. Que se controle esto más porque no es plan de tener esto aquí en un pantano donde los pescadores estamos nada más que quejándonos de que aquí no hay peces para la práctica de la pesca y aparte de eso mucha gente se baña aquí en este pantano. Pero en la localidad todos tienen las mismas dudas. ¿Qué hacía esta piraña en el pantano de Iznájar? ¿Cuánto tiempo ha permanecido este pez carnívoro en las tranquilas aguas del mayor embalse de Andalucía y cómo ha podido llegar hasta aquí? Estos son algunos de los interrogantes que se plantean los vecinos y pescadores de la localidad de Ventorros de Valerma, donde el hallazgo ha causado cierta expectación. A la espera de los resultados del estudio del pez, algunos conocedores de estos animales han señalado que podría tratarse de la variedad de piraña roja. No se conocen nuevos datos sobre este pez carnívoro y originario de la Amazonia, aunque algunos conocedores de estos animales han adelantado que se trata de la variedad de piraña roja. La captura del pez ha despertado la curiosidad de algunos vecinos de la zona, mientras otros demandan mayor protección de embalses y pantanos. El Seprona se va a hacer cargo de la piraña con el fin de estudiarla. Su captura por un vecino de Ventorros de Valerma despertó reacciones de sorpresa e incredulidad entre los habitantes de la localidad. El asombro mío que, claro, al sacarla, pues, digo, esto no sé yo lo que es. Entonces ya le avisé al amigo y le digo, ven, que esto es un pez muy raro. Y ya vino y nosotros dimos, pues esto tiene que haber una